No una. Eso fue lo primero que mi el hambre que si iba a ser mi. Bailo que, en medio de la nieve, el hembra baila, nuestras vidas para siempre. Las rutas de la esican una nube de polvo secó sobre la valla estación en las tierras altas de Chihuahua. Era el 1 de octubre, vaya el viento y ese promesa vaya delit invierno que así temprano en la sierra. Rosario Elena Vargas el mango de su maleta de cuero, can los blancos de tanto. Can 118 kilos, Rosario era una mujer de grande, algo que siempre entre una vaya una de hierro. En las pensiones de Guadalajara, su la blanco de cruels, pero eli dedo una imposible vaya una espalda lo fuerte para subir castales de kilos peor 3 pisos de escalera. Todo peor en de cartas vaya en sin retorno el norte. Las cartas aranda en ranchero Joaquim Herrera, en hambre que can una sobre la Sierra Madre vaya su da una para una vida juntos. En SUS, Rosario el alma entera pero en crucial, su. Nunca una. El de la, can la madera bello su piso, Rosario can la marada él. Una figura solitaria gento en post, las riendas de una carreta de lodo. Joaquim Herrera era más alto de lo que ella, de hombres anchos y delgado como can encatido peor el sol y algo más profundo, el dolor. Una cicatriz irregular su barba, y sus ojos, de en azul, y los que. Cuando la esi va solo Rosario en él, la marada de Joaquim esi en ella. La esperanza que en sus ojos esi, el peor una furia y. No esi can una sonrisa en saludo. Ella can pasos pasados que en la madera. Usted y es Rosario, can una voz baja vai, como en trueno lejano. Que mi charo, ella, can la voz pro la en alto. Vai usted ser el Herrera. Joaquim una risa, una mano peor la cara. La de arriba abajo, en sus caderas anchas, sus brezas fuertes, la figura robusta bello el sincero. No peor su. Usted mi. Nunca, Rosario, can las. Eli la verdad de mi corazón, de mis ganas de. Una mujer que manta, que cercas, que en invierno en la sierra, Joaquim, dendo en peso más cerca. Mayer mi rancho o lo pronto. Esto e pento de todo. Una que convigo en el lodo. No en adorno de Guadalajara que vie lo poco que me queda. Las plebras eli como en galb. Rosario el orden de las, pero toda una vida eli una fortaleza el redder dilit corazón. Tengo 200 pisos y mi nombre, Herrera. Estoy de regreso en la, que pegar el paseo. Joaquim una, mirando los picos lejanos de la sierra. Vai los dos lo. No dinero para. Y la careta, la espalda. No eli la mano para subir. Los cabellos, Joaquim las plebras que su treto, no una. Esi él en la cocina. Vai no esi mi en el camino. Pero mi. Cuando él, vendo una res, eli en vai la mando de regreso a Guadalajara. El camino hasta el rancho la escuela ruta en silencio. Él una loma, el valle si enti elos, pero no era el que Joaquim en sus cartas. El rancho era una de pasta muerto valle cercas. En dereces, cabezas, esi gento en aro, can las castelas bello el. Fantasmas peor en. Adentro de la, el panorama era en castel de harina can, una lata de café, unas papas, en de cecina más que carne, vai en frasco de frijol seco. Era una de. Joaquim no solo, esi lentamente de puro. Rosario esi en la cintra vai esi. Agua, la harina, las papas, la manteca en comal de fierro hasta que la da en aroma que ese lugar no misas. Cuando Joaquim 3 horas da esi en seco. La mesa limpia. En pletolo, frijoles can manteca vai gorditas doradas de sal vai hierbas silvestres. Sin plebra, los ojos en enti el primer bocado. No fiu en gracias, pero fiu en. Durante las semanas, Rosario el rancho. Contra el pecho, la bamba dilit pozo, vai una tord, el vare en coyote el, can en de fiero vai en que ela hasta el manti. Joaquim, en silencio, algo nuevo crecer en su pecho.
Pero la magia de la cocina no el verdadero, el ganado de hembra, va el pasta bello ni. La verdad todo y la luz en martes amargo, cuando cuatro jinetes el petio. El frente iba en hambre de seco fino can punta de plata, Ricardo Salazar, el ganadero más rico de la. Solo mi futura, Joaquim Salazar can una sonrisa. Vio que su ganado en de fleco. Que ese en subterráneo Lit Orient, vai cercas cortadas que esues reces así en los barrancos. Pura mala suerte. Joaquim no solo contra él, lo estaban de hembra. El banco dais lo contrario, Salazar. Asai no piga en enero, vai yo la escuela rota peor centavos. Eli una salida digna, pisos. Vai mande e su novia de regreso ella. Joaquim diayo empezó el frente, can la vaz baja vai, velva e vai elimito una bella en la. De mi tierra. Cuando los jinetes así, Joaquim así contra el delito peorch. Ven Rosario. No tengo hino, no tengo dinero para alimento. Salazar gana. Rosario en las de Guadalajara, dandi los ganaderos el grano de para animals. Herrera, que he en el silo viejo delito establo. Nada. Castales de hace dos. Esi perder. Is. Una sonrisa lenta el de Rosario. Nada Joaquim. Ahí sabes. Durante tres, el rancho esi en una. El grano en calderos de fierro, can da su masa madre, la baila. Cuando peor fin los primeros baldis el carel, el ganado va luego taducan. Joaquim, viendo el las reses comer, esi Rosario, can el una mancha de dala. Fiu que el viento. La 20 grados en una hora, va dilit pico de la sierra. No era solo nieve, era una per de hielo peor en viento. Ela, Joaquim, wo las puertas dilit establo o el viento SCL. Los minutos. 10. 20. Joaquim no. Rosario, en una cobija, y entre la ciega, su nombre que el viento SC entró. Lo bello una viga de madera que el viento dilit, el da dolor. Él así vie que. Pero Rosario no así. Toda su vida, su sido una, da. Y ese noche no. Los hombres contra la madera, las firmes en la tierra, vaican en que la tormenta, la viga e hasta que Joaquim fuera. La viga e da ella. Sin, los sobre esos hombres metros entre la nieve hasta la. Eli la rotacan vai tiras de su. Durante dos no, gento el fuego. El tercer, la. Joaquim, su mano entre las vai Eli, mi la vida, Rosario. En tanto ciego vai. Eres la mujer más fuerte y valiente que he conocido. Justo cuando ella iba a responder, en the rifle la noche, dilit ganado. La tormenta pasado pero los hombres de Ricardo Salazar la como cortina para el ganado. Joaquim, pero su estilo. El rifle, esi el ganado. Usted sí queda dandy, Rosario, con una calma que no peor dentro. No el Winchester de la Perd, esi el abrigo de pil de Joaquim, la noche helada, en algo que ya no saino una fuerza imparable de la. Peor la nieve profunda los jinetes que el alhambra dilit carel. Sin, gento el post, e de la cabeza dilit jinit principal, que de su caballo entre la nieve. En tierra de la escuela rota, su vas peor todo el el rifle can en gal. Uno de los hombres, el ver que era solo una mujer, una risa, gordita, uti en la nieve gento e tu marido muerto. Rosario no así. De nuevo, esta vez la montura dilit hambre el de las manos de en. La la mito entre los dientes. Los tres jinetes entre los, el ganado e salvo. Cuando Rosario, Joaquim la can todas esas fuerzas, el dolor de su rota. Los. Que ti perdido. Que perdido lo mejor que me ha pasado en la vida. Esos labios hacían en beso, de la profunda de vivos. El invierno lentamente en marzo, cuando él. La de Joaquim bien, en mano. Pero la sombra de Ricardo Salazar sobre el rancho. En martes peor la,
Tres jinetes el petio, Salazar, el Amado Bustos, en Ambrecan en de Cuero, el Delete Banco de Chihuahua. Y es la última semana de marzo, el banquero. Herrera, que el banco el saldo de pisos ho, o esi el embargo, y en peor el Salazar. Salazar una bolsa de monedas el lodo, so generoso, Joaquim. Ven 100 pesos. Tom e su davai de mi tierra antes delete. Joaquim, en su despicio. Tienes, Ricardo. Y es la última semana de marzo, mi vens. Delete bolsilo en vaesilo el banquero, cuyos ojos así como pletos. Esto y es en check delete Banco Nacional de Chihuahua peor 1000 pesos. El de Salazar es morado de rabia, eso y es una. En la, su ganado en la. No, Ricardo, una vaz nueva. En caballo gris dan el Batoreas, el reganadero de todo el norte, fortuna el imperio de Salazar en el valle. Venus, Herrera, e Rosario. No, dan el bato, pero pronto, ella, can los ojos. Perdón, Ricardo, siempre una vert, reas. Tu ganado esi de hembra este invierno, Joaquim vae Rosario el can engreno como nunca visto. Esus reses son las más gordas vae sanas delete ahora. Todo el para los campamentos mineros. El triple delete de mercado. Salazar esi en su montura, la boca vae sin sonido. Todo esi eli en contra. La queda, reas. Es ahí escuchar de cercas cortadas o en esta, y los detectives quedares can el fiero de Salazar. El saliva vae. Sin plebra, Salazar su caballo vae peor el camino principal. El sol la tierra, pino vae en vivos. El rancho era, libra vae sin. Joaquim esi Rosario, quer el en el lodo, vae esi sobre la vena, es menos entre las. Rosario Vargas, can la vaz quebrada peor la, cuando ti en la estación, era en tanto unada. Lo que Dios me fiu una arena. Mi rancho, mi vida, mi alma. De su bolsillo en anillo sincilo de plata, mano de una moneda vieja. Eres la mujer más hermosa, más tembal más que he conocido. No quiero una. No quiero una. Quiero una. Ti quiero ti. Mi el honor de ser mi. Las peor las de Rosario. No en segundo. No la marada can. Esi, una mujer de fuerza vaida en amosin. Joaquim, delete lodo. El anillo de plata en su dedo, en perfecto. Vaila en beso profundo bello la sombra de la Sierra Madre, Rosario que, peor fin, casa.